guys, welcome back to Zaya Lina Channel. Assalamualaikum teman-teman. Malam ini kita buka coklat Vietnam. Ini coklat pertama, rasa matcha. Let's go! A N I M O Animal. Kata aku mochinya nggak enak. Kata aku mochi ini rasa tumbuhan. Kita buka coklat kedua. Ada dua rasa. Yang satu rasa almond, yang kedua rasa susu. Kita buka coklat ketiga. Let's go! A N I M O Animal. A N I M O Animal. Bungkus deh. Coklatnya kecil-kecil. Rasanya enak loh. Coklat keempat. Nama coklatnya Choco Wafer. Kata aku coklatnya enak loh. Kata aku juga. Coklat kelima. Rasanya ada biskuitnya. Enak. Coklat keenam. Rasanya ada pahit-pahitnya. Iya, nggak enak. Udah dulu ya teman-teman. Jangan lupa like, komen,